tiyempo na sa duden iti paparo tanu idi nagagandang agtrabaho kas ko na nilelong ko tanu itan mo palinin ti magkamo ti agmoriski kada grado kaduan itan ti agin si senyorito agin pabag nagkadag pagpagawapo na malbaliwan nga agpeso ti ugali iti paparo kadwa na itan ti managbisyo arak sugal ken nagsigarilyo at dapayan nagarito sa paparo ako na malano siguro no ang karwat na wawo na palalong emawan kurtada uray sinsilyo man manoitan ti baruan na tatnangan kaatuan na itan paparo ti dayaan man manupayan itan ti baro di katalo lang ti kaatuan na itan paparo pang babartikan adupog awen ababaro nagsarsarita dakit kaslapod no kadwa name tiniluluko di dagtrabaho no di damatandanan dumamandar niya tingardan no ayabang may tipanganan ay alis so dati maayaban